Kenapa kucing tidur selalu mendengkur? 1. Kucing mendengkur ketika mereka merasa nyaman dan puas. Seperti saat mereka sedang berbaring di tempat yang hangat atau menerima perhatian dari pemiliknya. 2. Mendengkur adalah cara kucing menunjukkan cinta dan ikatan dengan pemiliknya. 3. Mendengkur dapat menjadi tanda bahwa kucing merasa aman dan terlindungi. Secara fisiologis, alasan kucing mendengkur. 1. Mendengkur terkait dengan pernapasan kucing. Saat mereka mendengkur, otot-otot di tenggorokan dan hidung berkontraksi dan berelaksase, menciptakan suara yang khas. 2. Mendengkur membantu kucing mengatur keseimbangan oksigen dalam tubuhnya. 3. Mendengkur dapat membantu kucing mengurangi stres dan kecemasan.